Hello guys, welcome back to my channel bersama Dian si Random People yang senang bahas hal-hal yang gak kekinian. Oke guys, gimana kabar kalian? Semoga masih setia sama channel ini dan masih menjalankan ibadah puasa ya. Semoga nanti Ramadan kali ini kita semakin diberikan keberlimpahan ya. Oke, untuk video reaction kali ini gue akan membawakan lagu dari Sofia bertajuk Nadia ya. Untuk yang senang sama rock kapak seperti lagu-lagunya Sofia, bisa cek playlist Malaysian Reaction, linknya ada di kolom deskripsi di bawah sini. Oke, so tanpa berlama-lama langsung aja kita dengerin lagunya. Here we go. Ini suara bassnya sangat berasa ya, jadi kayak makin stereo aja musiknya. Oh my God. Wow, ini bagian refnya tinggi banget ya. Dan ini lagi-lagi salah satu kumpulan band yang make nama seorang perempuan ya untuk jadi title lagunya. Ini gue suka musik yang ini. Kalau menurut gue bagian musik yang tadi itu justru yang menjadi ikonnya lagu ini gitu. Jadi kayak kalau part yang tadi diputer kita udah tahu ini lagunya Sofia. Ini mereka memang kalau dari penampilan rocker abis ya. Kalau di Malaysia itu justru di era 90-an bandnya bisa to the point ya, berani gitu nyebutin nama orang buat jadi judul lagunya. Kalau di era sekarang tuh udah agak jarang ya kalau kita pakai nama orang untuk jadi judul lagu. Usah kau terlupa, cinta.
Kayaknya kalau kita waktu dulu namanya Nadia, terus ada suatu band yang punya lagu pakai nama kita, itu ikut seneng ya. Ini lagu yang kompleks banget ya, dari awal sampai akhir itu musiknya full dan gue seneng sama iramanya. Enak banget lagu ini, dan ini adalah salah satu lagu rock yang romantis untuk Nadia. Jadi kalau kalian namanya Nadia, patut bersenang hati ya, karena namanya bisa dijadiin sebuah lagu. Kan kurang romantis apa coba? Oke, so untuk yang senang sama lagu-lagu nostalgia Malaysia, jangan lupa di subscribe dan diaktifin tombol lonceng biar kalian nggak ketinggalan sama video reaction selanjutnya. Dan jangan lupa untuk diklik tombol like ini kalau kalian suka sama video reactionnya. Oke, so kalau gitu gue mau pamit. Thanks for watching and I will see you soon.